الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم. Maha benar Allah atas segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa nyang na di rumoh, adik-adik nyang na di rumoh, banmandum droeneuh handai tolan nyang lôn peumulia nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe. Alhamdulillah, yah lôn pada malam nyoe segar wal burgar, ya. Alhamdulillah, ada yang mengatakan ganteng sedikit, ada yang mengatakan sudah awet muda, ada yang mengatakan sudah agak tua daripada dulunya. Yang benar yang nomor 3 tu, sudah pasti. Tapi nyang peureulée lôn peugah malam nyoe bak droeneuh banmandum, walaupun yah lôn malam nyoe sendiri kala, tidroe mantong. Alhamdulillah. Karena berhubung di luar hujan sangat deras di kawasan kami di sini, di kawasan Gendring, ya, Gendring, daerah Kabupaten Aceh TV, Aceh TV, ya, Kabupaten Aceh Besar. Dan pemirsa nyang na di rumoh, lôn harap bak adik-adik banmandum, kuatkanlah belajar Al-Quran dan sering baca Al-Quran surah Yasin pada malam Jumat harus sering kita bacakan. Berhubung suasana di Aceh dan juga di Indonesia sekalipun, kadang-kadang hujan tak menentu, angin pun tak akan kita tahu. Ya, tapi kalau kita selalu dalam sama-sama berubudiyah kepada Allah, membacakan surah Yasin, surah Al-Waqiah, surah Al-Kahfi tiap-tiap malam Jumat, sama-sama seperti di ponpes-ponpes dan juga asrama-asrama. Mungkin dulu pernah yah lôn juga di komplek asrama Kodim Peniti, pernah dulu malam kami di sana malam Rabu. Ya, tiap malam Rabu dulu ada baca Yasin. Ya, tiap-tiap malam Rabu. Mungkin sekarang entah masih berjalan, saya pun nggak tahu. Yang namun, saudara-saudaraku sekalian yang ada di mana pun Anda berada, insya Allah kita wajibkan diri dalam membaca Al-Quran, walau satu ayat, tiap jam dan tiap waktu dalam sehari semalam. Insya Allah, dan juga alhamdulillah, Anda akan selamat. Seperti ayat dalam surah Yasin yang telah kita lihat tadi, kita baca ke depan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Tapi kita akan kembali ke belakang sedikit lagi. Di mana itu? Inna ashabal jannatil yauma fi syughulin fakihun. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki mengikuti pengajian Madiun. Dari mana tuh? Nggak tahu juga tuh. Ada di depannya lagi. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. Kalau kita sering ngaji, insya Allah ganteng bertambah ganteng, ya. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Baca, bacalah. Setiap hari dan setiap saat kita membaca Al-Quran, Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan selalu keluarga kita dalam penuh sakinah, mawaddah, warahmah. Bagaimana sakinahnya, Ustaz? Sakinahnya itu adalah kita mensyukuri. Siapa saja yang mensyukuri dalam keluarga, pasti dia itu akan mendapat sakinah. Kenapa? Karena mata kita, hati kita, semua berbicara, hijau rumput di tetangga kita. Hijau rumput di rumah orang. Padahal di rumah kita sendiri juga hijau. Itu sekurang-kurangnya kita mensyukuri dan membaca Al-Quran, pasti kita menjadi keluarga yang sakinatau wa maghfiratau wa rahmah. Ha, insya Allah, insya Allah. Hana meudaleh jih adak hana ureuëng di rumoh geutanyoe. Namun jih keluarga geutanyoe tetap sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Dan meunan cit bagi pemirsa nyang na di rumoh dan juga adik-adik nyang ka neusimak Al-Quran nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, yah lôn syukur alhamdulillah cit malam nyoe. Walaupun agak sepi menyendiri, ya, di kandang seperti ini, ya. Namun kita tetap taat dan tabah mensyukuri atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat yang kita bacakan tadi dari ayat 55, ya. Ayat 55 itu apa sih? إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Sesungguhnya penghuni syurga pada hari itu bersenang-senang dalam kesibukan mereka. Bukan hanya di syurga, juga kalau sering kita baca Al-Quran, syurga itu akan mengirimkan nikmatnya kepada kita di atas permukaan bumi ini. Ya. Alhamdulillah. Nah, insya Allah, insya Allah. Jadi pemirsa yang na di rumah dan juga adik-adik yang ada lagi menyimak Al-Quran, bacalah Yasin tiap malam. Insya Allah, wajahmu akan awet muda, tua kamu akan lama, juga sakinah warahmah dalam keluarga pun sangat besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Mereka dan istri-istri mereka. Ha, mereka dan istri-istri mereka berada dalam tempat yang teduh. Ha, bertelekan di atas dipan-pan. Nah, jadi para mereka-mereka, anak, istri, kita semua akan selalu dalam kebahagiaan. Nikmat Allah diberikan apabila kita selalu membaca Al-Quranul Karim dan surah Yasin tiap malam Jumat. Kan banyak hikmahnya. Ha, kalau peugah tabi-tabi hana payah jak meuzikir keunoe keudeh, malam Jumat Teungku, hana payah jak meuzikir keunoe keudeh. Rumoh baca Yasin, inong-inong ngon aneuk, ngon lakoe, le that geubri faedah lé Allah. Belum tentu tanyoe tajak keunoe keudeh, tajak malam Jumat, inong meugambek-gambek ngon ija teuleukom inan, meugaweuek-gaweuek ngon ija teuleukom, jak keunoe keudeh, gohlom meurubah honda. Meunan cit bagi ureuëng-ureuëng inong mangat di rumoh, leubeh-leubeh nyang toe-toe laôt, Linto geutanyoe karena 3 minggu sigoe geuwoe laôt. Nah, 3 minggu sigoe geuwoe laôt, nah. Malam Jumat sagai bersama geutanyoe nyang na di rumoh. Uroe Sabtu ka geujak lom yah aneuk miet. Nah, uroe Sabtu geujak lom laôt ataupun uroe Jumat seupôt. Jadi malam Jumat lah malam yang paling banyak ibadahnya. Kita menerima suami yang sudah lama di laut pulang malam Jumat bersama kita, Yasinlah bersama suami. Insya Allah rahmat surga akan menghadapi kita semuanya. Dan juga berikutnya, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Ya, di surga itu mereka memperoleh buah-buahan dan memperoleh apa yang mereka minta. Ha, jadi nikmat surga diberikan oleh Allah. Sebelum kita mati juga kita selalu membacakan surah Yasin malam Jumat bersama anak dan isteri dan bagi isteri untuk suami. Bak geu leukeut na lôn kalon. Pa, Pa jaga anak, ya. Mama mau ke mana? Mama mau berzikir ke sana. Ha. Peudi linto nyoe ka hék geujaga aneuk eungkôt lam laôt, trok rumoh jaga aneuk lom. Malam Jumat geuwoe pih. Nyang teungoh geuwoe meuteunang-teunang ngon ureueng inong, kayue jaga aneuk miet, inong ka jak keunoe keudeh jak meuzikir. Nyan adalah dosa bagi si perempuan sangat besar. Mang jak zikir, Ustaz, kan hana desya. Ha, nyan tanyong bak teungku, hanjeuet kheun teungku kah. Ci tanyong bak teungku gampông, ha. Ha, nyoe tanyong bak teungku kah, ndek ka gata hak na, na. Ci tanyong bak gurèe. Soe le memuliakan suami di rumah malam Jumat, baca Yasin bersama suami di rumah dan anak isteri, daripada kita keluar ke tempat lain, mau zikir ataupun mau apa kek. Ha, tapi saya yakin malam Jumat itu lebih banyak pahala di rumah sendiri bersama suami daripada kita pergi ke sana kemari. Jadi ustaz, kadang-kadang bagi suami juga, bagi ureueng agam, salamun qaulan mir rabbir rahim. Ya, kepada merekalah dikatakan apanya yang dikatakan salam sebagai ucapan selamat dari Tuhan yang Maha Penyayang. Allah akan mengucapkan selamat bagi ureueng agam, selamat bagi ureueng inong. Ha, Allah ucapkan selamat untuk geutanyoe banmandum. Soe mantong nyang tem baca Yasin pada malam Jumat bersama anak dan isteri, bersama suami dan anaknya di rumah. Ina deungoe mak. Ya, meunan jih. Ha, jadi bèk hana empat nah. Hana empat mat. Ma leubeh kong lom, bèk meubada bak tepi nunggu. Ha, neujak bak majlis taklim, neutanyong bak guru-guru droeneuh. Ha, nyang seubeuna jih guru, guru nyang na geuseumeubeuet. Ha, guru nyang na peudong pesantren. Bèk guru hana meuki-meuki nunggu, kiban guru meutu jih. Na guru geujak gampông nyoe siat meutu jih. Óh lheueh nyan, hana empat lé status kan, empat tinggai hom. Teukeudi geutanyoe salah tadeungoe ileumèe-ileumèe bak guru nyan, nyan surah pasti geutanyoe hana teupat tanyong lé, karena guru nyan hana teupat alamat. Ha, maka jih geutanyoe tameurunoe bak gurèe-gurèe geutanyoe, gurèe nyang na alamat, nyang mupat rumoh, na geuseumeubeuet di rumoh, na nyang peudong pesantren, nah. Ha, ndak ka, bèk sampai geutanyoe tameurunoe bak gurèe, gurèe hana empat status. Ha, taeu bak Facebook, lagèe status bak Facebook. Ha, hubungan tanpa status. Ya kan? Ha, bèk hubungan tanpa status gurèe jih. Nah, gurèe geutanyoe beumupat alamat, watèe salah-salah bak tadeungoe, kadang kureueng-kureueng muphom ceuteuek, ka jeuet tatanyong bak gurèe nyan. Kadang meunyoe tatelepon uroe HP gurèe, maka jeuet telepon ustaz. Salah paham untuk isteri ustaz. Ha, kadang-kadang untuk anak ustaz. Trok salah inong teungku, dah inong teungku kon ureueng cit, kan? Ha, enteuk ka salah paham inong teungku. Pane inong nyang tanyong bak lakoe lôn. Ha, ustaz dia kan waktu di mengajar. Kalau di rumah saya, suami saya, "Bu, ha, jangan ganggu suami saya." Ha, jadi ka hana mangat lom. Jadi kiban cit, mita beuna alamat, beuna geuteumeubeuet i rumoh i teungku nyan, di saat geutanyoe geuteumeubeuet bak teumpat pesantren ataupun di lokasi rumoh geutanyoe, tajak geutanyoe meunan sambil tatanyong tatuwoe baroe. Meunan. Jadi meunyoe meunan na atu, insya Allah dalam keluarga droeneuh gèt, maupun keluarga rumoh dan juga keluarga secara tata negara dan juga memimpin, maupun camat dan bupati dan juga bagi gubernur. Meunyoe paih na atu, Insya Allah meunyoe paih na trok, meunyoe ureuëng tuha kheun lam bak jok di bak taka. Mungken di bak taka lam bak jok, mungken meunyoe paih tan trok. Meunyoe hana paih tan trok, bak budok ham teumé rasa meunyoe ureuëng Aceh kheun. Ha, cit meunan, kon budok-budok that. Kon meunan lah ureuëng Aceh kheun. Ha, cit meunan jih dalam geutanyoe menjalankan agama yang suci, yaitu perintah Allah Subhanahu wa Taala. Dan berikutnya, "Alam a'had ilaikum." Dan juga berikutnya kita akan belajar sama-sama, ya, di malam yang sangat berbahagia ini. Mungkin akan kita lanjutkan nantinya pengajian ini setelah pesan-pesan berikut ini.